nou sava in Bastèr, shakinn a son nivo, shakinn la mèt in pié, mi na linprésion ke, an fèt, la kiltir rényonèz la osi anrishi dan sé zané-la, 80, 90, débi 2000. Lavé in konsantré, lavé in konsantré de talan, d'artis la émèrzé. Zordi, i émèrz ankor. Oui. Mé a sèt épok-la, lé inprésionan, lanboutéyaz talan lavé. É avèk, san rézo sosio, an plis. Oui, oui. Pou moin, ou koné pou koman moin sa, moin, lété konmsi k'in afèr, dopi ke la shèn lavé kasé la, tout la kouri, la ariv dan le lantonoi, é le lantonoi, tout la koinsé. É an 90, sa la fé la bèl. Konplètman rézon, bien sir, parske, ou koné, lavé bonpé de talan kashé, aparaman. Mi di, té, gard sa, té, si rézo té égzis pa, té, tousa, domoun-la, koman, dan lézot, in fasilité osi, de ninport ki pé pran in kaméra é fé, ouais, koné lé gars, koman i lé, pa ke sa, koné, bann té, koman la, koné. Ma boykot le film, moin. Ah bon ? Fé si. Fé si. Ma pa vi pasé. Oui, néna in afèr la, léspas de Abdal Malik la sort in film, mé ou vien la, La Rényon. Ou koné ke lé gars la fé in travay la-dsi dopi 10 an. La poin, eh, frèr, ou pran in gars i sort déor pou zoué, i pa koz kréol. Ah, moin, ma boykot, sa, mi pa parti oir sa. É amoin, Eric, koman ou lé ? Oté, mi lé bien. Yèr soir, ah, ma pas in bon fèt de 20 désanm. Pou pa dir la fèt kaf, sé in komémorasion pou bann zansèt. É kom moin la zoué, bin, moin té kontan, moin té kontan. Lé gayar, lé gayar. Ah, ou mèm, koman i lé, ou ? Kosa i reprézant la fèt kaf ? Ah, moin, mi lé bien, moin. Ah, moin, mi lé bien, mi té an dirèk yèr avèk tout demoun pou fèt sa. Ah, moin, mi lé bien. Ouais, sa va. Ouais. Mé kosa i reprézant la fèt kaf la pou Eric ? Bin, ékout, i reprézant, anfin, sé pa, sé vréman pétèt pa dir in fèt. Pé pa apèl sa in fèt, ouais, mé bon, sé in, bin, sé kékshoz k'i fo pa oublié par rapor, kan mèm, la u 400 zan d'èsklavaz, donk sa, sé in afèr i fo pa oublié, bann zansèt la soufèr pou nou. Si nou lé la zordi, sé gras banna. Donk, i reprézant bonpé, i reprézant bon, le fèt ke moin lé la déza é ke mon pèp lé touzour debout, koi. Voilà, nou pé dir sa koman. Dopi talèr la, dan le chat, mi oi défil bann big up Eric, big up Eric. Té, Eric, ou koné ke la, moin, zordi, mi réaliz in rèv de gos, de koz èk ou, mé mi pans ke néna bonpé dan le chat, zot osi, zot lé kontan retrouv aou. Si, lé gayar, mèrsi bokou, i fé plézir amoin, bin, parske, an fin de kont, mi pans ke nou la rès in bone not, nou, kan mèm, dan le kèr demoun. Ou konpran kosa mi vé dir aou ? Épi, bin, i fé plézir, i fé plézir, i fé plézir. Ou va koz avèk moin, ma réponn aou, sinon sa ma, mi arèt. La, mi oi. Ouais, non, mé t'inquiète, t'inquiète. Eric, la, nou lé ant dalon, la, nou sa kozé, nou sa kas lé kui. Na, mi lé pa zournalis, moin, Eric. Oui, oui. La, lé marké, big up, Eric, je t'aime, Eric. Oui. Chris, ma di aou in afèr. A bon antandan, mi èm pa zournalis, frèr. Sé pa sa, sé pa sa la fé grandi amoin, sé pa sa la mèt amoin dovan, sé pa sa la fé, mé voilà, banna sé, amoin, mi trouv ke, ah, zot i mèt amoin anlèr, toudinkoup, bin, zot i koup lot ki fo dan le fon, zot. Donk, di kou, mi fé mon afèr, ma pa bezoin zot, moin. Ba. Ah, osi, ou lé pa tro média, alor ? Non, non, mi èm pa sa. Mi èm pa média, mi èm pa rézo sosio, mi èm pa sa. Hein, ou koné, mi viv pa èk followers, moin. Sé pa sa, sé pa sa. Amoin, mi èm demoun, mi èm rankont demoun dovan la shèr imèn, tu vois, koman i lé, parske sa, mi tien son min, mi tien mon min, néna in vibrasion i pas. Apré, bon, sak i èm, zot i èm, hein, zot i gingn zot trin ladan, mi anvé pa pèrsone, mé amoin, i ral pa moin. Mé lé di janr, mi èm pa, sé pa, pou moin, défoi, sé konmsi kan demoun i atann aou dan tournan pou bèz in kou d'boi, pou bèz kozman si ou, pou lag. É mi èm pa sa, ou konpran ? Mi èm demoun, mi èm La Rényon, mi èm mon péi. Lé in pé pli, lé in pé pli an misouk lé rézo. Par kont, sak lé réèl, Eric, sé ke kan mi lir Eric, ou lé pilié, Eric sé in pilié, big up Eric, Eric je t'aime, big up Eric, la mi lir le bann mésaz, hein, té, Eric, sa lé réèl, sa ? Kan sé Sa, sé pa bann robo, la, sé na demoun dèrièr. Oui, oui, mé konpran. Banna lé kontan trouv aou la. Banna lé kontan. Lé super. Non, ben, konmsa, oui, dan se sans-la, mé pa la ou. Mé néna in bonpé demoun, défoi, i atann lokazion pou bèz in kou d'boi, bèz, ou la poin le droi a lérèr, an fèt. Mi vé dir, ou konpran. É an mèm tan, ben, sur les réseaux, très peu. Très peu. Ou konpran ? Donk, du kou, ma pa rien reprosh amoin, hein, mé mi vé dir, kèlkepar, ben, mé néna kanmèm sèt DVD, mi zoué ankor, sé vré ke ma la arété dan le koté imoristik, mé mi vé dir, mi zoué ankor, mi èm téat, mi viv téat, mi lèv téat, mi oi téat partou, mi èm sa, mi ador sa, koi, ou konpran ? Donk, voilà, vien oir amoin sur sèn. Voilà. Bien sûr. C'est ça. Mais est-ce qu'on a quand même conscience que les réseaux sociaux aujourd'hui permettent de garder une connexion avec demoun lé pa forcément là tous les jours et qui n'a pas la possibilité de voir sur scène en vrai ? Oui, oui et non, Chris. Oui et non, parce que, Chris, nou la komansé an 95, navé poin rézo sosio. Koné, néna in gars i poz amoin in késtion, néna, koman i apèl sa ? In influenceuse. Pou pa dir in influenceuse, in influenceuse. In influenceuse i poz amoin in késtion. Ben, mi apèl sa bann fianflèz, moin. Ouais. In influenceuse i poz amoin in késtion, i di amoin koman, eh ben, putain, mé koman lontan, la, lavé poin rézo sosio, koman demoun té koné anou ? Ah ! Frèr, lavé poin rézo sosio lontan, é tout demoun La Rényon té koné Téat Lakour. Donk voilà, néna, ou konpran, néna osi le kozé, néna osi la, koman i apèl sa ? Le kozman, kozman i bouz. Kozman i bouz dan shomin, sa va de boush a orèy, de orèy a boush, ou konpran ? I té sava koman ? Sété sa le vré rézo. Ouais, ouais, mi konpran. Sé sa le vré rézo. Mé apré, voilà, avèk lévolision, ben, lé normal ke zordi lé konmsa. Mé an tou ka, nou la pa été koni par rézo sosio. Nou la été koni parske le travay té gadian. Parske demoun té kirié ni oir lé zafèr. Mé oui, lé vré. Ou koné ke, bon, amoin, mi vé pa défann lé rézo sosio, parske amoin, a koté de sa, sé in pé mon métié osi. Ah non, sa sé in fé, sa, Chris. Mi vé pa défann, bien sûr. Oui, oui, non, mi suiv aou la-dsi. Mé la ousa ou néna ankor plis rézon, sé kan ou di amoin konmsa ke zot la été koni parske le travay té bien fé. Oui. É ben, ou koné, sur les réseaux, néna sèt lé koni parske zot i rakont in pé, konm i di, la culture du vide, na poin gran shoz pou rakonté, é zot i fé konèt azot pou dé rézon pa forséman trè glorièz, mé néna osi demoun, néna talan, néna zafèr pou rakonté, néna in vré mésaz, néna in vré... Ah non, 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 banna osi lé rékonpansé, erèzman. É sé pou sa ke mi pans ke Chris, la-dsi mi donn aou parfètman rézon, bien sûr, parske, ou koné, lavé bonpé de talan kashé, aparaman. Mi di, té gard sa, té si rézo, té égzis pa, té tousa, demoun la, koman, dan lézot, in fasilité osi, de ninport ki pé pran in kaméra é fé, ouais, koné lé gars, koman i lé pa sa, koné, bann té koman la, koné, la, ben, ouais, lé vré. Ou konpran ? É sa, lé vré. Bon, mé apré, i devien, a in moman doné, sé in pé ninport koi, sé in pé konmsi demoun osi i fé èksprè pou donn le baton, pou fé tap si zot. Zot i gingn ankès sa, mèm si zot i koné, mé néna dé zartis i gingn pa. Néna dot artis, néna dé jan i gingn pa. Donk, du kou, an fèt, amoin, ou koné koman, amoin, koman mi oi ali, moin, Eric, mi parl an tout franshiz. Sé ke avan, pou fé in vidéo, pou fé in vidéo, pou mèt aou in pé an sèn devan in kaméra, i falé le kaméraman, i falé le gro matérièl, i falé le produk-, anfin, i falé in prodiksion pou film aou. Zordi, tout demoun èk son téléfone é avèk in pé de kréativité, avèk in pé lékritir, li pé osi mèt ali an sèn pou pa shèr. Alor, apré, le problèm, sé ke sé la port ouvèrt a tout é ninport koi. Mé, par kont, ladan, i fé shemin. É mi pans ke si in gars konm zot, a lépok, zot lavé rézo sosio, an plis de zot talan, lé zafèr noré été ankor pli fénoménal. Mé mi pans ke pou lépok, té fénoménal mèm déza, lé Chris. Té déza fénoménal. La-dsi, mi lé dakor èk ou. La-dsi, pou moin, lété pli difisil. Lété pli difisil. Oui, mé sé pou sa ki di, sé pou sa ke i fo ke nou, nou lé konsian ke i fo nou marsh dan lépok de shakinn dan son lépok. Parske moman ke papa osi la di anou, ah, té lontan, lontan té pli valab ke zordi, hein. É zordi, nou gingn di ankor, nou, nout zénérasion, nou di, té, tos, tan, nan. A lépok, té, lé gars, té, nout zénérasion té ankor bèl, nou té, hein. Nou té sa rod zanblon, nou té sa rod mang, nou té sa rod létshi, nou té sa la rivièr, nou té sa, konm la, i fé pi sa, le gars, i rès dèrièr son rézo sosio, i di, sa va dan la rivièr, dan télé. É li gingn pa rant dan télé parske li kal dovan lékran. É sé, ou konpran kosa mi vé dir ? Donk, di kou la, oui, nou la pèrd bonpé de shoz osi. Mé Eric, atann, atann, la, mi antann, mi rebondi sak ou di. Ou la di gingn kou d'boi kan ou la komansé, nana demoun la refiz azot, nana demoun la fé galèr azot o débi. Atann, kosa lo frèr. Nou la zoué dan pa, nou la zoué avan i mont sur sèn, i mont, i rant dan park koshon, i marsh dan tay koshon. Apré i mont sur sèn, na pa té plin la mèrd koshon. Nou la zoué, la fé san, fréro, la fé sanz anou dan kèl landroi. Nou té pa lèk sa. Hein, frèr, in foi nou la zoué, in anekdot. Nou la zoué, mi di moin, lo landroi i apèl Saint-André. Nou la zoué Saint-André, dan in sal, i apèl Alphonse, mi apèl pi. La, lo sal Saint-André, sak i antann, i koné. Lo frèr, lo gars i donn anou manzé vandredi soir, apré i di anou koman, nou té zoué lo landmin, té shof ali parske nou té ranpli la sal toultan. Lo landmin, i di anou, i déranz pa zot si nou redonn azot manzé yèr ? Ah, non, non, non. Fréro, kosa. É anou, kom nou navé in pé de fièrté, navé in pé de dignité, navé ankor dé grin, navé ankor in pé de moné, na pa ti ashté nout manzé lo landmin, nou. Fréro, kosa fé la, frèr ? Ah, ah, kaki lé gars, koué. Néna in zé pou manzé. Apré, nou néna kèk trin osi, ékout sèt la, oh. In foi, in gars i apèl amoin pou fé in klip pou li, i di, vien fé in klip, mi di, ah pa, i abit di koté de Sainte-Anne, par laba sa. Vien fé in klip pou li, li donn amoin in pé manzé. Koman ou oi sa, ou ? Gars, arèt plané, lé gars, kosa, té lo gars lé né avan la ont. Lo gars lavé poin toupé. Kalité zafèr la arivé, mé solman la, mi di, nou la fé, fréro, nou té lash pa parske... Kom si ou té in krèv la fin, kom si ou té in krèv la fin, vréman. Kom si ou té in krèv la fin. Kan nou la komansé, la di komsa, ah, sa mèm ti group, sa komansé, sa krèv tout suit, sa. Mé non, ou la antandi sa ? Ah, lo frèr, man, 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 man. Kan nou la komansé, lo promié moné nou la gagné, té 70 fran, nou la parti pran in glas shakinn L'Igloo. Mi fé la pib pou di, mon la. 70 fran. Big up L'Igloo. Ouais. 70 fran. Non, mé voilà, lavé la pèsh, la joi de viv, la joi de zoué, sété in bann de kamarad. Sé pou sa mi di aou komsa, Eric, ke a lépok, mi di pa ke zot noré pèt plis, ma mal éksprim amoin. Pardon, mi oi dan lo chat, banna i repran amoin. Eskiz mon pardon, marmay, mi désakraliz pa Eric, hein. Eh, parèy la, la. Toudinkou, mon bann zaboné la, é banna lé pré piétine amoin pou ou la, hein. La, banna fine shoizi zot kan. Alor, eh, la di amoin té déza fénoménal, arèt aou. Oui, té déza fénoménal, marmay. Sak mi vé ésplik azot, sé ke tout so bann galèr ke li la koni la, li la koni. Lo bann rézo, la u galèr, la u galèr. Oui, la u galèr. Eh ben, le bon côté des réseaux, c'est que i fasilite justement ce processus-là. Des fois, i amèn des contacts, des opportunités, i évite des fois galèr un peu plus comme ou la pu galérer à l'époque, en fait, parce que, oui, oui, é la, mi repran in ti kou, par égzanp, regard. La, ma la shanz, mi di in ti pé osi pou tout lé bann fan, pou tout sak i koné, tata. Ma arété, lo komik, mi di pa i ral pi moin. Pou linstan, lo komik i ral pi amoin. Mé pi ralé dan lo komik, ma ékout sèt la, oh. Ma la rant in pé dan la dramaturgie. Ma zoué in piès su la, i fé dopi 2016, mi zoué in piès su lésklavaj. Fréro, ma pa fé okin pib, hein. A shak foi mi zoué lé plin. Ou konpran sak mi vé dir aou, sé ke, ouais, mi oi pa pasé la pib. Mèm ma pa vi pasé la pib. Mi mèt pa dési lo rézo, mèt pa rien, in pé, dopi 2010, mi zoué in piès i apèl Fer 6, su lafèr lésklav, su lafèr de lésklav Furcy. É fréro, i zoué ankor, ma fine zoué lo piès 348 foi. Énorme. É mi vé dir aou. Alor, pou sak lé intérésé, vu ke nou an parl, pou sak lé intérésé, di ousa i retrouv aou la-dsi. Ben la, pou linstan, lé fini, parske ma zoué plis dan lo moi de désanm la, parske lavé in rapor avèk 20 désanm. Mé zis pou dir ke mi koné, moin, lo piblik ke nou la u, i atann anou toultan dan lo koté komik. Mi èmré osi, moin, ke mon piblik i vien oir amoin dan la dramaturgie, parske vien oir osi gayar néna osi, parske i fé ri la gèl, i gingn osi tous dan kèr. I gingn osi pran santiman, pran par, sé pa moin, ben, mi, dan lé trip. Mi diré mi gingn fé plèr domoun osi, dan lo bon sans. Bien sûr. Dan lo bon sans, parske ma zoué in piès su lésklavaj. La pa tro lontan, mi sort an Afrik, ma zoué in piès dési Nelson Mandela, ou ma la zoué Nelson Mandela an Afrik di Sid é o Malawi. Donk, énorme. É, mé voilà, i fo osi ke mon, mi èmré osi ke mon piblik i voi amoin ladan, parske sé du travay. Eric, mi konpran aou, mé sak ou di amoin la, la, Mi vé pa donn aou, mi pran pa mal sak mi sa di aou, hein, nou, ah non, pa ditou, Chris, anvoy aou, anvoy aou. Hein. Amoin, kan mi konpran, ou di amoin, rézo, sé pa out zénérasion, sé pa out nafèr, ou i yèm pa sa. Mé le rézo, la, son bon koté, sé zisteman de kominik si se bann zafèr la, si zaktialité la, sé dir, ben, mi zoué Nelson Mandela, vien oir amoin, tèl dat, tèl, i na bezoin, parske linformasion, i sirkil pa, i sirkil pa. Mi rektifi, mi rektifi. Mi pé pa èt o four o moulin. Moin, apré, pèrsone i di amoin pou suiv amoin, pou èd amoin, pou na fé kom amoin. Pou linstan, mi na zis mon ti bèlsèr, i èd amoin dot papras. Mé ma poin kèlkin i travay avèk moin an kominikasion, ma poin sa. Ma poin, ou konpran, é mi èmré vréman avoir kèlkin ki, mé ma poin. É donk, pou linstan, si mi rod pa, sé ke mi koné égzaktoman le pé ke moin néna, é le pé de jan ki koné, si, i va fé pas de boush a orèy pou, par égzanp, yèr, moin la zoué in piès yèr, lané dèrnièr, moin lavé zoué Fèsis, le mèm androi. Lé jan la revni voir parske moin la zoué lané dèrnièr. Zot la vi amoin zoué, é zot té koné pa koman té fé téat la kour. Sé in ot piblik, hein. Sé in ot piblik. Mé mi vé dir, oui, oui, mi lé dakor avèk ou, si na kèlkin i travay atitré, si mi trouv kèlkin vréman ki puis fèr se travay-la, mé i difiz lé zinformasion, voilà. Voilà, voilà, voilà. Ou konpran ? Voilà, voilà, voilà. Mé lé pa kont. Mé amoin mèm, mi sa pa ladan. Apré, fo dozé, fo dozé, sé tou. Fo dozé, kom tout. Apré, fo dozé. Mé marmay, zot lé 131, défoi 150, li mont, li désann an similtané dan le chat. Alé abone azot, konmsa zot va rès o kouran laktialité. Kan Eric nora in tan pou de difizé in pé linformasion, zot sera o kouran. Alé, rès si le kanal é abone azot, Eric. Alé, anvoyé. Eric, alon revnir o dépar. Dézolé, hein, dézolé si alon reprann listoir. Oui. Mi di dézolé si banna i voi pa moin, tu vois. Bon, mi pé di azot in ti pé, la vièyi in pé, la gingn mousta, la gingn la barb blan. Ben oui, lé touzour parèy, la lèv lé bèl, le né lé gro. Sa la pa shanzé, Eric. Eric, inkièt pa, proshin kou, moun va gingn mèt kaméra parske mi sa anvoy zaboné si out kont, inkièt pa pou sa, ou. Lé bon, lé bon. Eric, oui, alon reprann lé zistoir dopi le débu. Alor, dopi le débu. Le promié foi mèm ou la mazine fèr de la sèn. Promié kou la pas dan out tèt. Koman la ariv se nafèr-la ? Kisa la mèt lidé la dan out tèt ? Kisa la mèt ? Alor, mi sa anvoy tré loin. Nou lé ansèm, nou lé ansèm, lékol lé Badami Moufia. Nou lir, koman i apèl sa ? Nou lir Cosette. Lé, hein ? Nou lir Cosette, le, koman i apèl sa ? Oui, le Thénardier, la. É sé moin ki zoué Cosette. Oui. Nou lé ansèm, tout marmay i ri amoin. Sé, oui, Cosette, sété, sé, koman i apèl sa, koman, Les Misérables, Les Misérables. Les Misérables, sa mèm. De Victor Hugo. Victor Hugo. É mi zoué Cosette, tout marmay i ri amoin. Dakor ? Apré, mi ariv an sizièm, mi lé dan la klas Monsieur, nou lir Molière, mi zoué, nou lir Le Médecin malgré lui, Monsieur i zoué Valéry, é sé moin ki zoué Sganarelle. Donk, moin té ralé déza, moin, navé in profésèr, té apèl madam Benèche, li di amoin koman, tu seras un très grand acteur plus tard, toi. Mi sa larmé, mi rotourn, mi voi Les Improductibles. Mi di, té, toto, té, sa, moin sa té. É mi néna in kamarad i zoué dedan, té apèl Eric Fleuris. Mi di, Eric, té, lé zafèr la, moin té, mi anvi fé sa. Mi vol dedan, mi ariv, dèk mi ariv, mi gingn mon plas dirèk, hein. Dèk mi, parske lavé in séléksion, dèk mi ariv, mi gingn mon plas dirèk. É, mé moin lavé in idé apré ke, apré la, dan Chaudron, an 95, i mont in, koman i apèl sa, i mèt in sant d'animasion de vakans an plas, é mi lé animatèr, é mi mèt an plas le téat avèk pyrogravure, ke moin lavé apri a lékol lontan. É la, nou mont in ti group, nou lé di Chaudron, lavé Chaudron Moufia, é la, sété in, ben, tout sak té vé fé téat la, ni èk moin. É moin la vi lavé in ti potansièl dan le ti lékip. Donk, apré la, mi di konmsa, kan le séjour té fini, mi di, kosa zot i fé, lé gars ? Zot i arèt oubien nou kontinié ? É la, mi lé, é la, Vilazèn anba, sé défin Tiloun, mi koné pa si ou koné Tiloun, défin Tiloun. Non. Hein, le shantèr maloya, lé mor, néna apépré 5 an, sa, 5 ou 6 an. Défin Tiloun, pou sak i koné, in gran pansé pou li. É défin Tiloun i di amoin koman, Eric, ou vé kontinié avèk bann marmay la, oubien ou arèt ? Mi di, té, banna i vé kontinié. Donk, i donn amoin in ti kréno le mèrkredi, an tan ke vakatèr. É la, ma kontinié répèt avèk le bann marmay, é mi di azot koman, koman vi le potansièl la komans ni la. Mi di, alon zoué, zoué in ti pé partou, dan shemin partou, koman i apèl sa, an saltinbank, bann zafèr konmsa. Nou té ariv dési marshé Forêt Chaudron, avèk in kantine, nou té di pa demoun rien, nou té rouv in ron, nou té zoué. Nou ariv dan kanping, kanping, a lépok, kanping té bonbardé, dan lé zané 90, 94, 95. É la, nou zoué dan kanping, nou similé batay, demoun kan i ariv in afèr, ah, mi di non, sé in ti group i apèl Téat Lakour, voilà, demoun i antour, é la nou zoué. É la, apré, mi di banna, mi di èk mon bann kamarad, mi di, lé gars, ou koné kosa ou la ? Nou sa fé pèt La Rényon, nou sa siyonn La Rényon, nou sa zoué dan tout téat La Rényon. Arèt aou, Eric, arèt aou. Le prochain festival de l'humour. Écoute cette là, Chris. Le prochain festival de l'humour. Le direktèr, sé le direktèr a lépok, mi rapèl pi son nom la, dan Fréville, dan Fréville, dan Fréville. Li di koman, li voudré bien mèt, li apèl amoin pou mèt Téat Lakour an dèrnié minit. A lépok, Dieudonné, tout té vien isi ankor la, li té pa bani, li la. É la, zot lavé ont. Ou koné, zot i invit Téat Lakour. Le nom Téat Lakour lé pa dési lafish. La trap lé 2500 afish, la ékri Téat Lakour avèk in stilo blé. Mé non ! Dé fréro, oui. Sa, sé le promié festival Téat Lakour, promié festival de rir. Lété le 2, non, lété le 12e, le 12e, le 13e festival de rir. Brikolaz, la fé brikolaz, dèrnié minit. La fé, voilà, dèrnié minit, la ékri tout dési, tout zafish. Lété ékri an stilo Téat Lakour. É la, kan nou ariv, ékout sa bien, la nou zoué, nou gingn omoin 10 dat dan tout lil. É su la fin, le festival, bin, i fé in regroupman Téat Sin-Zil, é nou tout i zoué. É le soir la, ma la vi, le soir la, la chute de, koman i apèl sa ? Koman i apèl in imoris ? Ah, banna fé zot alé, bin, tiens, sort, té la, té, sort, anou vé Téat Lakour, Téat Lakour. É in boug té doi amoin in kont. Ékout sèt-la, ouais, in boug té doi amoin in kont. Sé li la prézant Téat Lakour le soir. Et maintenant, nous accueillons Téat Lakour. Mi di, sort pa dan zorèy in, rant pa dan zorèy in sour, sa, mon fréro. Ou koné, Bondié i dor pa sa. Donk, ali mèm, ke li la dékonn si moin, li la anons Téat Lakour. Donk, voilà, i komans koman, apré, i bonbard. Apré, nou bèz, DVD i sort an 98, DVD, promié DVD, Dik Dik pa moin, 20 000, 20 000 vant. A lépok la, an 98, 20 000, 20 000 DVD, fréro, vandu, té vann konm ti pin. Non, mé voilà ke, é apré la, nou té zoué partou, partou, partou. Hein, in foi nou la zoué, ékout sa, nou la zoué Étang Salé. In ti fami, in ti fami, in ti fami, ah, lavé le bot larzan sa. Lavé le bot, sé in ti fami bazardié. Le granmèr, tout le fami té èm anou. Fé zoué anou, é té ankor, non, té an éro la. Alé, zot i vien zoué pou nou, di banna konbien zot pri nou pèy azot. Alé, 2500. Di, de bon, alé, 2500. Fine zoué. Le ti mémé fé koman ? Di banna, èske zot i gingn zoué ankor, nou va pèy azot. Mi di, lé gars, la di anou arouzoué. Arouzoué. É, ah, mé, sa di, zoué pa le mèm, sa, mi di, madam, non, ankor, bon, pédé, ba, inkièt pa, nou arouzoué dot pou banna, na pa, boum, boum. Non, non, pou dir aou koman lété fou, in foi parèy, nou zoué Florilège. Nou zoué Florilège. É, néna, koman i apèl tantine, néna in ségatié, néna in tantine, in tantine fé séga, i pas avan nou. Mi di konmsa. Mi di, non, mi di ali, li vé pas apré nou. Mi di ali, non, pas aou la, néna 5000 pèrsone té la, fréro, hein. Mi di, zoué avan nou, zoué la-o. Non, zoué azot, apré nou va zoué. Ay, ay, kan nou la zoué, té fini, i rès 15 pèrsone pou li. Ou konpran la ? Kan nou la zoué, i rès 15 pèrsone pou li. Non, bin voilà, sé pou dir aou ke, ah, la bien bonbardé, la bien amiz anou. É zordi, mi amiz amoin ankor plis ankor parske mi bingn dan la poézi, mi bingn dan la kréolité, le mo. Ma trouv in gran, anfin, ma trouv in dalon la lontan nou koné, mi pas in big up ali, li sé bokou osi pou moin, se gars-la, Francky Lorette, le promié doktèr, mi di, in doktèr kréol a La Rényon, la poin bonpé, na rienk inn, sé li. Big up ali. Ah oui, Francky Lorette. Ali la ékri Fèrsis pou moin. É se gars-la, la tir amoin dan malizé. Se gars-la, fréro, la mi di sa, mon kèr lé gro, mon kèr i fé mal, parske dan le bon sans. Mé sé in gars ke vréman, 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 la ariv amoin osi dé ti kou ba osi, i fo dir. Mé an tou ka, la rolèv la tèt é rolévé. Lé la, lé dobout, lé dobout. Voilà, voilà. Mé an tou ka, té, nou la, ah la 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 la. Le téat, non, nou la siyoné, nou la siyoné, nou la siyoné. Nou la siyoné, fréro. Tout lil. Eric, mi néna in afèr pou rakonté. Mi néna in afèr pou rakonté. Zis avan, mi fé in ti poin. Eric, kan ou la komans live la, ou lété a 170 aboné. Ouais. É la, la bann zaboné i sort di amoin, ou lé a 270 aboné. Bon, pétèt ke lo fonksionalité, ékout sa, ékout sa, pétèt, ékout sa, kosa mi fé èk sa, moin la mi trap sa, mi fé kui, mèt dan marmit, mi manz, koi. Ben, non, mé par kont, pétèt ou gingn aktiv out kaméra, pétèt, pétèt. Alé, mi éséy, ma oir, mi èmré bien. Ah, klik si lo fenèt. Non, non, l'accès du live est requis. Non, non, la pa ankor, fréro. Na pa ti logo kaméra, na pa ankor ? Eh ben, lo minimum lé pa ankor la. Mé tu peux passer en live en audio, c'est tout. Ah, ok, ben, lé pa ankor lo minimum. Ben, lé gars, arèt poz amoin lo késtion. 270, la pa ankor asé. Alé, fé mont ali 300, fé mont ali 400, marmay, avan la fin lo live. Non, lé pa grav, lé pa grav. Zaboné vé oir, zaboné vé oir. Sé pou sa, banna i arèt pa poz amoin lo késtion pi talèr la. Moin osi parèy. Mèm si moin pa banna, zot i oi amoin, mé zot i antann amoin, zot i koné la voi la, zot. Oui, oui, oui. Marmay, dan lo chat, zot i vé donn ali ankor plis la fors, plis lamour, partaz live la, partaz, partaz, é fé vni ankor plis de moun, konmsa nou fé pèt son 500 aboné, li na lo minimum, li gingn live, li gingn kominiké konm li vé dan lo fitir. Voilà. Alon fé pèt son ti rézo TikTok. Li vien ariv si la rout, si TikTok la, é on donn in ti kou d'poin. Voilà. Mé pa TikTok, moin. Oui, amoin non pli, konm ou la vi. Eric, ah, kèl la, ou non pli, la osi, ou. Nana kas lo kui, nana Konix, nana Konix, notaman la pas lo big up, nana pa mal, nana Reynaldo, la, sa, nana, voilà, nana, la pas lo big up dan lo chat la. Alé, big up azot osi, konm. Ouais. Eric, Esther, la, i fé 20 é kèlk minit nou koz la. Oui. Ou la rakont anou in pé lé débu galèr, lé zanèkdot, sa té la mèt aou si la rout, ou la parl amoin in pé tousa la. Mintnan, moin, mi na dot késtion pou poz aou. É la, mi vé konèt lanvèr du dékor de Théâtre La Cour, notaman, avan ke nou revien sur l'actualité d'aujourd'hui. Théâtre La Cour, koman té organizé sa ? Koman, kisa té ékri, kisa lavé lidé, koman té répèt, koman tousa la té, koman té fourmi a l'intérieur ? Navé in ti sal dan, koman i apèl sa ? Navé in ti sal dan Damas Legros. É nou té retrouv anou dé, troi foi par semèn dan lo ti sal. Épi, ben, souvan, té ariv avèk bann sizé, ke dé sizé. Épi, mi té di, té, lé gars, dan se sketch-la, par égzanp, mi pran in sketch Larzan zanfan, par égzanp. Mi di, bon, nou sa koz dési Larzan zanfan. É dan Larzan zanfan, mi di, mi vé ke i antann lo momon, i anvoy lo marmay alé vèy faktèr. Mi vé ke, ouais, mi té donn ke dé ti mark konmsa. É apré, défoi, mi té, punchline, banna i apèl sa. Voilà, voilà. É apré, mi té vé ke shak mo té rant dedan. É li té konstrui konmsa. Dakor. É défoi, in sketch ou mi té oi té fé pou moin, mi té di non, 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 té pa moin té di sa. Éséy sa in kou, éséy sa in kou. Non, éséy sa in kou, zot dé. Éséy sa, té marsh plis dé pou dé. Défoi, té, kan ou kalkil lo sketch té pou ou, té pas pa pou ou, té pas plis pou in ot, té pas, voilà, li té monté konmsa, li té pa véritableman ékri. É apré, kan té fini zoué plizièr foi, té in afèr, la, nou té ékri, té, voilà. Mé an tou ka, li té, la miz an sèn, lo bann dékor, tout, sé moin té mèt an plas, sé moin té rod, sé moin té fé, voilà, voilà. É mi té èm sa, an fèt, ziska prézan. Mé té mi èm la miz an sèn, an fèt. Ou investi ladan. Ouais, ouais, mi èm sa ziska prézan, ouais, ouais. É mi èm osi kan i rogard, mi èm osi avoir in métèr an sèn isi an fas de moin pou dir amoin osi in pé mon bann défo, in pé mon bann afèr mi gingn pa fé. Mé an tou ka, li té konmsa. Néna in dèrnié, moin la ékri in dèrnié la, la pankor sorti, i apèl Dan kèl trin nou lé. An fèt, moin la, mi té marsh souvan avèk la manièr, ziska prézan, la manièr koman i réazi dan lo tan. La, zordi, par égzanp, mi voi ke lé trè bazé sur le téléfone, sur rézo sosio. Digital. Digital. Mi néna in idé, mon idé, mi néna in idé, amèn, va trouv sa pétèt zigantèsk oubien fou. Mon trin, sé amèn in bèl téléfone sur sèn. Le téléfone sur sèn, li devien mon pèrsonaz. É parske nou tout lé avèk sa. Ah, é la, mon nouvo spèktak, Dan kèl trin nou lé. É lo zafèr, sa va tro, konm i di, dan kèl trin nou lé, parske lo zafèr, sa va tro vit. É mi oi in trin i fons, mèm si na pi lo trin, moin, ma pa mèt lo trin, ma mèt in lotoray. Moin, lotoray i fons, mèm si nout lotoray isi, sa dousman. Mi voi lé bèzan galèt, kèl koté lé saval, li koné pa, le trin lé fou. Nou lé ladan, nou la. Nou lé dan in éspès zafèr ke, mé mi pans ke tout, na bonpé de moun an se moman, é nou la poin le pié si la pédal, le frin, hein, ladan. Nou lé anbarké dedan, non, i égzis, le pédal i égzis pa. Le pédal la, le pédal i égzis pa. Donk, di kou la, mi pans ke tout demoun an se moman i di, té, on diré sa i ariv in afèr, té, kosa i spas, mi koné pa. É i fizyone konmsa. Donk, di kou, amoin, mé voilà, si néna pou mont in spéktak de le koté komik, mi iré plis dan sa, dan dir koman i spas. In priz de konsians, in mésaz, in afèr, sa, néna in rapor, néna in rapor avèk la zénès é ke avèk ladilt, lé pli konformis, lé pli bon. I fo dir lé shoz. Oui, oui, dakor. É la pli de rèspé, la pli shakinn son plas, la pli, ou konpran ? Ouais, mi konpran. Mé tout an rèspèktan le marmay non osi, mé mi vé dir, voilà, nou, té, fo, nou lété shakinn sa plas, nou. É zordi, nou tann pèrd tousala. Nou tann sou prétèks ke, ben, sa tro vit, oubien nou gingn pi suiv, oubien, ou konpran, marmay la i plèr, ben, donn ali in téléfone, li va arèt pléré. Mi pran in égzanp, la. Marmay la i plèr dan magazin, ben, ashté in ti zoué pou li, li va arèt pléré. É, mé zamé, akoz ou ashté pa in liv pou li ? Akoz i fo donn ali in, ouais, plin zafèr konmsa. Ouais. Sé pran konsians vréman, koi. Épi, oui, voilà, voilà, si mi pé dir sa. Vas-y, aou, koi, aou ? É, non, mi té sa rebondi sur in trik, mé la, mi té dan dot zistoir de sketch, mi té déza antrin de vizualiz le sketch, la, ou la anbark amoin la, 2 minit la, ou la anlèv mon, mavé in késtion pou poz aou, zistoman, mé la, ou la, alor, mi sa lir le chat, istoir, le tan mi romèt amoin de mon bonn projeksion. É, nana, alor, mi lir in pé le chat konmsa, é ou nana in pé zot nafèr, la di aou, Ringo, Ringo, Ringo. Mé la, voilà, mintnan, mi rapèl kosa mi sa di aou. Ou koné, Eric, nana in afèr ke pétèt ou pran pa konsians, parske tousala, pétèt sé dé kod ki éshap aou ankor sur Internet, mé mi sa ésplik aou in afèr ke la, se bann komantèr la, la fé rapèl amoin. Nana in fénomèn sur Internet, ke nou apèl le mème. Le mème sur Internet, sé kan in zimaz, in fraz, in kozé, i rant dan listoir é ke tout demoun i repran. A tout lé sos. Néna bonpé konm dan téat la kour. Ében, ou koné koué ? Zot la invant le mème avan mèm le mème. Ah ! Mi kontan antann aou dir sa. Parske nana demoun, a lépok, té di, oh, té Ringo ! Ében, sa sé in mème. Sa sé in mème. Oui. É lavé poin ankor Internet, lavé pa ankor tout se fénomèn otour dé rézo sosio. Lavé poin Facebook. É Facebook té égzis pa. É zot té fini invant le mème. A La Rényon, ti galé la, a 11 000 kilomèt. Ouais, sa la osi parèy. Jones Dalon. Jones. Exactement, ouais, le Jones Dalon, mi gingn di demoun ousa sa i sort. É la osi parèy, mi rann ali omaz. Jones Dalon i sort avèk Bigoun, in ansien batèr ke la fini SDF. Yes. Trè bon, trè bon batèr, ke la zoué avèk Caméléon, la zoué avèk bann, koman i apèl ankor group la, a lépok la, ay, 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 kosa la, koman, Carrousel, la zoué avèk Carrousel. Donk, voilà. Carrousel, ok. Ok. Jones Dalon, Jones, hey, Jones. Sa i sort avèk, la. Apré, kan ou di konmsa, le morso, kan ou di Ringo, Ringo. Ben, oui, ou pèy loyé, sa osi parèy. Ou pèy loyé ou ? Kontinié péyé. Demoun i trouv sa pa, in not ankor, mi gingn di aou. La méri rant a lèr, 8 èr, i ariv 9 èr. Sa bann zafèr i sort ankor ziska prézan. É an plis, la kine amoin, parske ma la gingn travay dan la méri, lé gars la rodi amoin le mèm zafèr. Ah, é bim. La, ouais, kine aou mèm, frèr. Zot la invant le bann ékspresion ke nou apèl zordi dé mèm, zot la kréé sa a lépok, é nou dan la kour rékréasion, la kaz, avèk nout fami, oté Ringo, oté sesi, é té la rant dan le langaz kouran, an fin de kont. Oui. É sa, ouais, bien avan Internet. É sa osi parèy, mi anvi dir, Chris, avèk, san fé lintérésan, an afèr. Gard le mo KOUR. Artistikman parlan. Mé mi anvi dir, le COUR, le mo kour li mèm la, sé bann zafèr la mèt sa promié. Koman i apèl sa, bann James, bann, lé manièr, bann i apèl zot group la, avèk Ken Siro, avèk Ranlo, tousa, kour, kagnar édiké dan la kour. Mé banna lavé in C. É amoin, ma mèt le K. É a partir de la, Dopin lakour, kok lakour, bim lakour, koi laba, ba si, ba laba lakour. Lé bien, lé gayar. Apré sèt la, sa par kont lé gayar sa. Téat, T E A T. A lépok, mon kata nou di kosa sa, tit, in pé ké pikor kréol, bin tit koué, mi di ké pikor kréol koué, téat, né, é la téat. Tout la mon kata nou, ékout sèt la. Zordi, Chris, kèl koté lé ékri le grand théâtre départemental, kosa lé ékri, lé pa ékri le théâtre Champ Fleuri, hein, lé ékri téat Champ Fleuri, téat Saint-Gilles. Té lé vré. Sa lé vré, ou la mèt le doi si in vré nafèr. Mé le promié pou mèt sa, fréro, la poin pèrsone fine mèt sa. É banna la pran sa, la mèt dovan. Téat Champ Fleuri, téat Saint-Gilles. Le frèr, man, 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 man. É, gèt sa in not ankor, ou vé savoir ankor ? Le mo dig-dig. Dig-dig pa moin, le promié DVD Téat Lakour. Poukoué mi mèt dig-dig pa moin, moin ? Parske mi té koné a 100 % zot sa ariv, té pa bezoin dig-dig azot pou ri. Ala le sans. Ou konpran ? Shak tit néna in afèr, shak tit néna son sans, Vien trapé. Le dézièm DVD té apèl Vien trapé. Vien trapé, té vé dir néna ankor dan panié, dan la, vien trapé, néna pou gouté, néna pou fé ri. Apré, lavé lot té apèl 100 % Lakour. Oué, tout sak ou antann la, sé sorti la, sa. Sé la la mark amoin. Ah bin non, bin lé konmsa, lété ékri pa dan vid, épi néna in paké zafèr subliminal dan Téat Lakour. Néna zafèr, hein, ma ékri in tèks. An fin de kont, amoin, mi koné pa si ou lé dakor avèk moin, mi koup aou, eskiz amoin, mé listoir La Rényon lé rish, lé rish, é nout bann zansèt la fé dé shoz, lé rish, mé par kont, dan listoir modèrn, sak in Jardinot la amené a son épok, sak ou la amené, sak in Luc Donat la amené, in Alain Peters, in Ousa Nou Sava, in Bastère, shakinn a son nivo, shakinn la mèt in pié, mi na linprésion ke, an fèt, la kiltir rényonèz la osi anrishi dan sé zané-la, 80, 90, débi 2000. Lavé in konsantré, lavé in konsantré de talan, d'artis la émèrzé. Zordi, i émèrz ankor. Mé a sèt épok-la, lé inprésionan, lanboutéyaz talan lavé. É avèk, san rézo sosio, an plis. Oui, oui. Pou moin, ou koné koman moin sa, moin, lété konmsi k'in afèr, dopi ke la shèn lavé kasé la, tout la kouri, la ariv dan le lantonoi, é le lantonoi, tout la koinsé. É an 90, sa fé la bèl, pouf, ou konpran la, mi oi sa koman, moin. La pété. Ou a limaz, é sé sa, sé égzaktoman sa. É donk la, shakinn d'ant nou lété ankré se talan-la, nou navé bezoin éksprimé, nou navé bezoin dir. É amoin, mi di aou fransman, rogard sa. Sé, mi ariv a laz de 17, 18 an, mi apran ke néna in istoir, néna in istoir a La Rényon. É sa la rann amoin fou firié, sa, fréro. Ma té vénèr avèk in bon maman. É sé pou sa ke, mé san pou otan rant dan la diskriminasion, san pou otan rant dan la démagozi ou koi ke se soi, mé an tou ka, mi di, té kosa, té kèt, sa té, la, nout zistoir té kashèt, nout zistoir té di pa nou, té di, le, maman, maman, koman pa ti rodé, parske moin, moin té de sé ke té vé viv an Frans, moin. Apré, mé pa, mé réèlman, ma pa viv laba. Mé sé pa, sak lé laba, mé kontan pou zot, mé d'afèr, mi di pa rien, non. Mé mèrsi, mèrsi pou moin, Eric. Non, mé mi konpran osi, moin, sak lé laba. Mé non, non, mé anfèt, apré, ma fé azot in ti mésaz. Mi kontan, moin, mé bien sir. Mé apré, défoi, la, sak mi konpran pa tro, sé ke sak lé laba, kan zot i rovien isi, zot i moukat anou, di, ouais, La Rényon pa shanzé, La Rényon pa shanzé. Non, le frèr, La Rényon lé mol. Non, aou la santi aou mol, ou té oblizé baré. Di pa La Rényon lé mol. Sé ou, ou konpran ? I fo pa di, i fo pa, mi antann bonpé sa, moin, hein. Bann, ah, mi érèr, ma ni La Rényon, ma baré, ma La Rényon lé tro mol. Kèl La Rényon lé mol ? Até lé mol. Ta santi aou tèlman mol, té oblizé baré, sé tou. Mé moukat pa La Rényon, i fo pa, ah, moin la, mi moukat pa zartis, moin, le frèr. Mi moukat pa mon bann zartis, moin. Parske yèr ankor, moin té antann di si RFO, mi di koman, i di, oui, nou tann fé nout afèr, nou fé nout afèr si koté, shakinn i fé son ti zafèr. Pétèt i fé si koté. Mé Chris, mé i fé. Ou konpran ? Oui, i fé, i fé, i fé, i rès pa inaktif. I dor pa. I dor pa. Le sèl zafèr ke mi rogrèt La Rényon, sé ke i vann tro lalkol La Rényon, vann tro le rom, vann tro zafèr, vann tro, i lès sa. Sa, par kont, mi lé kont sa. Mi té, mé, a in moman, mi di mon pèp, té, le frèr, lé zami, lé bon boir in ti kou, lé boir bann zafèr. Révèy anou. Rogardé kosa néna, kosa néna, kosa dovan. Anou rogard dovan. Ou poz in marmay zordi la késtion, Chris, mi pas du kok a lann, mi èm bien, moin. Zordi, mi zoué dan bann zékol, mi sa zoué dan bann lisé. Ou trouv sa normal, mi poz in marmay, mi poz 27 marmay dan in klas la késtion, kisa i gingn plant maniok ? Pèrsone i gingn pa plant maniok, fréro. Apré, ou va di, bin oui, la trap anou dopi, la mèt anou dan limèb, la pi la plas pou planté. Mé gard sa, sèlman sa, se sinbol-la, se sinbol ke, a lépok, mi di, sinbol de nouritir, ke a lépok, nout bann zansèt té manz, té plant. É zordi, la pi in marmay i lèv lo doi, i di, mi gingn plant maniok. Alor, ma di azot, moin, in ti bout de boi, i mèt dan la tèr, vèr la lune. Donk, brèf, in ti pé dolo, oubli pa. Non, bin voilà, pou dir aou ke, té, néna talan, néna talan, néna talan, ouais, néna. Mé, ouais, nou lé, é la, san lang de boi, ma anvi dir, nou lé antouré avèk bann domoun ki koné pa nout kiltir, sa, koman, atann, mi rodi. Domoun i koné pa nout kiltir, sé zot tann vann nout kiltir. Si ou la pa manz in rougay sosis, si ou la, anfin, ba, pa pi rougay sosis, tèl la, la tèlman bali sa. Si ou la pa manz in rougay dé zèf, si ou la pa manz in zèf frit, in rougay tomat avèk in pé brèd, ou koné pa lo gou, fréro. Ou gingn pa vann sa, ou. Apré, ma anvi di, oui, exactement. Sé sa, di, kan ou rogard tout festival La Rényon, mé dézolé, kisa i lé la tèt tout festival mizikal La Rényon ? Bin, sé in zorèy. É bin, poukosa nou, nou gingn pa fé ? Bin, poukosa nou, non ? Parske i kroi pa, é ankor, lé fou, parske yèr mi antann in afèr ankor. Ma parti dan le vieux domaine, in landroi ousa mi té invité avèk RFO. In boug tann rakont, le boug ke lavé le domèn, li rakont anou, li di anou konmsa ke, ouais, se domèn-la, li la été ashté par isi, par laba. A in moman doné, néna in noir la ashté. Ékout bien sa, ouais. Ouais. Le noir lavé larzan, li la ashté le domèn. É pou li avoir konfirmasion èk la bank, pou ke banna i kroi ali, pou ke li gingn, koman i di sa ? Pou kroi ali, i falé k'in blan té sign èk li. I falé in blan té sign èk li pou ke li adèr ali son afèr. Mèm ke li lété rish a lépok, i falé li lavé in blan pou tenir son min, pou dir ali, bin, vien, bin, si la poin in blan pou tenir min, i kroi pa ou, sé konmsi k'in afèr. Tout sak nou fé lé pa bon. Anou, nou gingn pa fé, nou. Fo néna in not i tenir nout min. Donk, i fo arété avèk tousala, lézami. Nou gingn fé, nou. Mé solman zot i donn pa nou la plas, sé tou. Sé pou sa mi di koman. Mi té sa mèt in mo su se sindrom, se fénomèn-la, mé va taks amoin ankor de je sais pas quoi. Non, lé pa méchan, sa. Kan nou di sa la, kan nou di sa la, pa péjoratif, sa. Nou moukat pa lot, nou moukat pa nafèr, nou la. A in moman doné, la, le frèr. Pétèt ou la tronpé, pétèt ou la tronpé, Eric, non ? Pétèt té yab, té di sa, non ? Néna yab osi fé lé zorèy. Non, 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 non. Anbrouy out léspri. Non, mé an tou ka, Eric. Oui. Alé, on va y aller. Mi di aou, la, ma koup aou, mé eskiz amoin. Mi di aou, la, mavé dé, troi shapit ke, na dé, troi shapit mi té vé abordé, é mi oi ou lé pa avoir, di kou, mi ékout out zistoir, mé si mi lès amoin anbarké la, é nou fé in live 4 èr, alé, mi lès aou koté moin la, mi lès aou. Bon, yèr mi té, ou la di voir pasé, mi té an live avèk in ot artis de La Rényon, sèt foi si dan la mizik, Nico. Ma été avèk Konix na kèlk semèn. É na in afèr, yèr apré le live, ma pou imaziné, mi di, té, Chaudron, Camélia, Moufia, té, sa pa le fièf, bann talan, tout bann zartis, ma linprésion, na in afèr, lépisant laba, na lépisant, na in afèr i spas. Tout demoun, a shak foi, i mèt amoin se référans-la, mé na linprésion tout demoun la pas par laba oubien la sot laba. Koman ou ésplik sa, ou ? Alor, mi néna in ésplikasyon la-dsi, moin. Nou koné, dopi, a lépok Sin-Dni, a lépok kolonial, Sin-Dni lété dan ba de la rivièr. Té égzis, Sin-Dni aktièlman, dopi, dan ba de la rivièr, lavé in ti shemin, apré in ti léskalié, i apèl shemin Ti Katsou. Fine antandi parl de sa, ou ? Oui, oui, oui. Alor, donk la, i vé dir ke dopi se ti shemin-la, ziska lao Moro, sétadir koté ziska térin Zilo, partou laba, tousala, i fo dir ke lavé kann. Lavé kann a sik, té la. Tousala té kann, sa. Ouais. Donk la, tousa domoun, tousa nou bann zansèt la batay dan kann, lé mor la. Kèl koté sa lé antéré ? Kèl koté i lé, sa ? Sa lé tèr la mèm, sa. Sa lé dan Sin-Dni, sa. Épi mi parl osi dan tout bann zandroi. Lé pa rienk anou, kan ou parl di Camélia, Chaudron, non, non. Nou sa Sint-André. Néna osi gayar osi laba. Nou sa dan Por. Nou sa Sin-Pièr. Nou sa. Mé mi konpran kosa ou vé dir. Mé shak androi ousa la u in sinbol, pou moin sé bon, ou la u in konba, mi koné pa, moin, pétèt i di pa nou tout, kan, par égzanp, Saint-Leu, la bataille de Saint-Leu en 1811 avèk Élie, kan ou gard Saint-Leu, Saint-Leu osi, i émèrz kékshoz. Néna kékshoz té la, ou konpran ? Donk la, amoin, mi mèt sa su, ben, mi mèt, ben voilà, koté Saint-Benoît, par égzanp, ou konpran ? Donk la, mi mèt sa su le kont ou, zordi la, la konstrui rienk béton dési nou bann zansèt. Tousala la, avèk kann, banna lé mor, la antéré, té la sa, fréro. Tousala lé té la sa. Mé, Eric, indépendamment de la, ou lé antrin mèt amoin su le térin la spiritualité, lé zafèr ki fé ke la réuni azot la. Mé sé in azar de malad ke James, Future Crew, KM, Théâtre La Cour, Nico, tout se bann zartis la, la mizik, téat, tousala, zot i sort la mèm, mèm. Sort la, ouais, ouais, ouais. É sa, lé mazik, an fèt, lé fou. Ou la fini ariv aou, ben, mi pans k'ou la fini kroiz tout sèt mi vien sité la, ou la fini koz avèk, zot i koné azot. Ah oui, bien sûr. Mé la fini ariv azot de mazine sa, poz azot késtion, té lé gars, ben, té, de koi, dan 10 mèt, 10 kilomèt karé la, nou té, dan in konsantré, dan in konsantré, lé gars, la. Sa, nou, Chris, hein. Chris, nou lé konsian de sa. Dakor. Nou lé konsian de sa, nou parl é nou lé fièr de sa osi, parske otour de nou, ben, i di anou osi. Otour de nou, nou bann kamarad, nou bann dalon de la kour ki grandi, lé fièr osi de sa, é lé vré. Isi, nou, kan, dèrnié kou, ankor mèt avèk James, James la vi amoin dé, troi foi zoué bann piès osi, an déor di komik. É li, putain, li di amoin, Eric, ou sé in putain de komédien, ouais. É mi di ali parèy, mi di aou, ou sé in putain de réalizatèr de zafèr osi, parèy. Nou lé tout du mèm avi ke James, ou. Ah non, mé mi fé amoin, mi lé kontan, mé mi èm sa, Chris. Mi lèv, mi dor, ah, moin, koné, promié foi ma vi aou, promié foi ma vi aou su in DVD, parske navé pran le DVD, na mèt, é, non, sété kasèt, kasèt a lépok. Kasèt, navé pran le kasèt. É kasèt, la, é, la fé krédi pou magnétoskop la. É la, oui, oui. É, ou koné, voilà. Magnétoskop té kout 11 000. La, ouais, la fé konm té pé a lépok, mé momon la soubat. É ou koné koué ? Oui. Kan ma vi aou, é la fé amoin le mèm éfé avèk inn dé zot artis dan la komédi, kan mi oi out figir, mi oi aou, koman ou bouz su la sèn. Mi di, té, gars la lé né pou sa, sa. Ou koné, té, lé fou, hein. Chris, ma zamé di mi sé in artis. Sé lé jan la di ke mi sé in artis. É mi fé pa, té, ma touzour di, dopi avan, mi di, té, mi di Ségnèr, mi di téat, mi di pa Ségnèr, mi di téat. Pou moin, téat, sé in ar, mi di téat. Mi vé a shak foi mi mont, mi onor aou. Parske mi vé pa fé ont amoin, sé pa èt an kontradiktoir avèk sak mi fé su la sèn. Mi pé pa mont su la sèn é fé sanblan. Mi pé pa, dan la vi, mi pé, la mi koz èk ou, mi fé pa sanblan, mi koz èk ou, moin la. Mi réfléshi pa, moin la, lé zafèr i vien, ou la poz amoin késtion, nou koz, si mi gingn pa réponn, mi koné pa, mé an tou ka, voilà. La sèn, pou moin, sé sa. I manti pa su la sèn. Ou pé pa arivé le matin, oubien, ou pé pa arivé, ou vien répété èk in short, le soir, ou sa fé di spèktak, ou mèm short dési ou. Sa, ou, sé pa moin, pou moin, sé in rèspé. Ou pé pa, ou répèt pa, ou répèt pa, ou vien zoué, non, lé mol, i pas pa, hein, non, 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 i pas pa. Moin, non, sé sa. Eric, mi antann kosa ou di amoin. Sa, sé le profésionalism, sé le rèspé, sé la rigèr. La, mi oi sa konmsa. Mé la, mi parl aou d'ot shoz. Mi parl aou ke, amoin, défoi, mi gard, intèl i di aou, té, ma éséy devnir shantèr, ma pa gagné, ma éséy ni komik, ma pa gagné. É défoi, mi di, té, mé ou té pa fé pou sa, ou na poin le dékèl, ou na poin léspri, ou na poin lé zafèr, ou lé pa né pou sa. Pétèt sété pa out zafèr, mé ou trouv out voi ayèr. Mé aou, kan ma vi aou, é i fé amoin le mèm zéfé avèk lot gars, li té dan la troup Thierry Jardinot, avèk Manga, i navé in troizièm, sa té fé le bon sketch dan la nèj, tu vois, voilà, mi koné pi le gars, le nom, le gars, mi koné pi son nom. É Eric Fleuris ? Oui, exactement. Ali avèk Mangay, mèm Jardinot. Mé se bann gars-la, konm i oi azot, le fizik, le kozé, le jestuèl, mi di zot lé né pou sa, zot lé né pou sa. Sété sa zot voi. Sété pa la mizik, sété pa la mizik. Oui, oui, oui. Mèm si ma té shant avan, mi sa fé rir aou, moin la. Ma fé radio, oui, ma té shant Radio Crochet, fréro. Mèm dan Radio Crochet. Oui, ma té sort promié, dézièm, troizièm. Ma zamé sort katrièm, sinkièm, fréro. Ma té shant Alpha Blondy. É donk la, lé vré sak ou di. Parske défoi, mi gard azot, mi fé... Atansion, di amoin, parske mi sa fé sort aou in a capella dan in instan la. Afol pa ou la, transpirasion va mont. Eh, gard sa. Eh, gard sa, mi bèk koman. Ouais. Mi gard lé gars, zot i vé zoué, mi di, té, lé frèr, té, le komik la, lé gars. Lé pa parske ou fé ri out fami, ou fé ri banna si la tab, ou kalkil mont si sèn, sa fé ri domoun, hein. Kom di ou mèm, ou voi kan lé pa, solman la, pétèt li fout roul son voi vréman, kan in moun i gingn pa fé le komik, rod shanté, i gingn pa. Néna in ot zafèr par la, li, mé fo li sa rodé, pétèt fo li bat béton, pétèt fo li sa lav, pétèt fo li sa lav linz, pétèt fo li sa pinn lo ros, Madagaskar, mi koné pa moin, mé an tou ka, i fo li, tout moun néna son voi. Tout moun néna son voi. Tout moun, ouais, sé sa, sé sa. Tout, tout. Mé fo li trouv. Bien pa mayé dan sak ou gingn pa fé. Oui, sé sa, néna domoun i fors. Banna i fors parske zot i voi zot kamarad i gingn fé, zot la anvi fé parèy. Eh, lé in pé fo lo tapètri pou fé ri domoun. Arèt trankil, lé gars. Exactement, exactement. Parske kan té ant la kour, té zoué la fanm oubien la fiy, la sèr, la kouzine, nou té asim. Sété pa de la tapètri. Ah, bon entendant. Eric, Eric, marmay, mi fé in ti paz piblisitèr pou Eric. Alé abone azot, li vien ariv si TikTok, fé mont son TikTok, konmsa proshin kou zot va oir son figir, zot i demann li mèt kaméra, li pé pa mèt kaméra pou linstan, li na poin asé laboné, zot i koné koman TikTok lé in pé an grèn, é i fo pas bann palié pou gingn mèt kaméra, avoir fonksionalité. Abone azot, marmay. Eric, sété koi ton rapor avèk l'ensemble de la diaspora de comiques, de comédiens réunionnais ? Par égzanp, moin la touzour poz amoin la késtion, èske, ben, in Jardino lé kamarad avèk in Guichard ? Ah, ou koman lété lanbians ladan, dan se domèn, dan se milié-la ? Eh ben, ou té koz in pé èk tout le moun ? Ben, mi avou aou ke kan té vien arivé, mé néna in ti anekdot ankor. Mi vien arivé, néna ankor se vidéo-la, a lépok, sur RFO. Té apèl, té fé in espès d'émision, té apèl Midi Azot. É le zour-la, mi pas in sketch, té vien komansé, mi té a tab, mi té an studio, anfin, an dirèk avèk, lavé Thierry té la, lavé dot té la. Épi lanimatris i di, Thierry, sé in nouvo ti group i pas la, i apèl le Théâtre Lacour. Eh ben, Thierry la pa gardé. É ma la fatig amoin in ti pé parske mi di té, le gars la pa, anfin, bref. Mé pli tar, apré, ben, ma konpri parske mi di, ben, mi koné pa, moin, pétèt ke nou té vien mayé in ti pé si son plat-bann, oubien afèr koman, oubien soi li té kroi pa sak nou té fé. Mé an tou ka, apré, la ni dé bon zami. Mé sé vré ke sé in monn de rekin, sa, in monn de zafèr, ah. Ladan osi ? Ah, néna in pé bann fo, néna bonpé fo dan la. Ah, néna bonpé, mi sit pa le non, mé zot va rekonèt azot, parske néna bonpé, ma fine kas zot bèk osi, ou konpran ? Donk, du kou, oui, voilà, é amoin, mi fé la mienne. É sé pou sa mi di koman apré la, mi vé pi, ah, mi vé pi koz si pèrsone, mi vé pi nafèr pèrsone, moin. In pé vien oir aou, apré, i kalkil, non, sé pa lidé, sé pa lidé. Lidé, sété zis savoir, ben, an fin de kont, ben, èske, mi koné tout le moun pé pa èt kamarad avèk tout le moun. Mi koné, mi pa kouyon. La poin tan de dézagréman ke sa, hein. Atansion, parske kan nou trouv anou, ben, i di bonzour, i koz, i nafèr, hein. Mé sé vré ke, mé èske défoi té ariv aou, par égzanp, èske té ariv aou an déor de bann dalon Théâtre Lacour, d'apèl in not komédien, in not imoris, di té, kosa ou pans de se sketch-la, d'Amour la vi ? Èske zot té konsèrt azot in pé ? Èske zot té ésanz an déor ? Non, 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 non. Non, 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 non. Non, lavé poin, shakinn té fé son, non, non, lavé poin sa ditou. Ditou, ditou. É sé sa in ti pé domaz osi. Poukoi ? Mi sé pa, mi di domaz, pétèt pa domaz non pli, parske shakinn néna, la vizion de shakinn lé pa le mèm osi, dan lé zistoir. Ou konpran ? Mé ou gard Thierry, Thierry, mi ékri pa kom Thierry, Thierry i ékri pa kom moin. Épi lézot osi parèy. Mé non, non, té konsèrt pa ditou. Non, non, pa ditou, pa ditou, pa ditou. Ma in ti osi, ma zoué osi, na fayi fé in trik osi avèk in sèrtin imoris. La pa marshé parske le gars té zir in bonpé. La té di kèk gro, gro mo. Donk apré, ma di, ah, mé pa dan la, ma, bref, ma arété. In imoris La Rényon mèm ? Oui, in imoris La Rényon. Ben, dedan touzour, li akrosh touzour. Dakor. Li s'akrosh touzour an se moman. Li s'akrosh touzour an se moman. Mé non, mé amoin la, sak lé bèl, sak lé bèl èk moin la, ou koné kosa, oh. Alor, frèr, mi na plizièr kord dan mon ark, moin, frèr, mi gingn shanté, mi gingn dansé. Ou koné, moin té dans a lépok, mi té parmi lé bann promié, bann prékirsèr de hip-hop a La Rényon. Nou lé an 84. Nou lé an 84. Ah, ou té breakdance ? Ah, ou té breakdance osi ? Oui, té breakdance. Oui, hip-hop, HIP, HOP. Le promié noir pou pas sur TF1, sété Sydney. A lépok, kan té ariv 4 èr, kan hip-hop té komans, moin té dans osi. Mi navé in group té apèl les Feeling Stars a La Rényon, avèk mon frèr, té in super gran dansèr, san déranz son am osi, li la fine alé. É nou sé in fami d'artis osi, fo dir sa koman. É oui, moin té shant, moin té dans, maman. É tousala la sèrv amoin parske apré, sa la sèrv amoin pou... La konplèt tout panopli. Ah oui, par égzanp, moin la zoué èk Talipo. Talipo, sété in group, té fé dé, OK, mi rapèl. Oui, té fé dé gran spéktak intèrnasional. Ékout sèt la, le soir, oui, ma zoué èk Talipo, ma zoué dan le pli gran téat de Paris, moin té koné pa, ma zoué o Zabès, ma zoué an Norvèz, dési in bato téat. Ma zoué an anglé, ma parti dan 12 péi d'Afrik, avèk in piès kontanporèn, an pasan par l'Éthiopie, Burundi. Non, mé vé dir, oh, voilà, mé maman, ma fé dé zafèr, mé sa ékri pa si le toi, sa, parske le téat, kan ou lé si la sèn, sé sa ki kont. É moin, mi èm sa, fréro, mi èm sa, mi èm sa. É mi èmré vréman ke, oua, le piès mi zoué, i apèl Fé asis. Tout bann domoun lé an Frans, tout bann Rényoné lé an Frans. Ben, mi di azot, lézami, in, si zot la antann Fé asis i zoué par la, vien oir. Mi di pa sa pou moin, moin. Mi di sa pou, parske... Eh ben, kan ou sera du koté isi, ézit pa, fé pas amoin linfo. Oui, mé nou partaz, nou difiz. É i fo tout Rényoné i voi sa. I fo Rényoné i voi sa. I fo i voi piès la. Ah, la, vien, film la sorti la. Ma boykot le film, moin. Ah bon ? É, Fé asis. Fé asis. Ma pa vi pasé. Oui, néna fé léspas de Abdal Malik la sort in film, mé ou vien la, La Rényon. Ah. Ou koné ke lé gars la fé in travay la dsi dopi 10 an. La poin, eh, frèr, ou pran in gars i sort déor pou zoué listoir, i gingn pa koz kréol. Ah, moin, ma boykot sa, mi pé pa parti oir sa. É amoin, ma zoué sa pandan 10 an, Fé asis, fréro, kom i voi bann zafèr konmsa la. Mé mi di non, arèt trankil, lé zafèr, lézami. Mé koman nou bann, anfin, mi vé pa mèt aou dan lanbara an dizan sa, mé kosa la, non, koman La Réjion, koman bann i pé aksèp sa ? Ah, mi koné pa, moin. Sa sé in éspès sirkui fé, mé sé in éspès sirkui zafèr, mi koné pa koi. Alor, mi sa pa dan péi zarab laba pou tourn in film si zot zistoir, alor ke moin mèm, té, le frèr, voilà, voilà. Moin, mi pans, pou moin, sété in, apré, zot té fine trikot zot zafèr dopi avan, pétèt osi, in. Ouais, mé, ouais, lé gars dan le chat, i di sé lé moiyin, ouais, oui, lé moiyin mèm, lé gars, mé bien sir, parske té, frèr, kisa i koz mié kréol ke nou ? É kisa i koné mié nou, kisa, omoin pran konsiltasion, in gars, é voilà, omoin, Abdal Malik, kan li la, la mèm pa apèl lé gars, ou koné, ma zoué sa pré de 300 foi. Zot la mont Vilèl laò, zot la parti laò, zot la vi foto, lavé kaf, lavé amoin, lavé tout, la fé in travay la dsi. Ou gingn pa donn in ti kou d'fil, ne serait-ce pou té par rèspé, sa nou zistoir, sa té, kosa la fé la ? Ti ariv la, ti pran zafèr lé gars, ti tourn, ti fé tout trin, ti atrap in antiyé, ti amèt dedan pou zoué kréol, lé gars. É i fé larzan dési, é i fé larzan dési, Eric, in, i fé larzan dési. Ben oui, ben oui. Apré la, sété in projé ke ma kru antann osi, sété in projé de lotèr, Mohamed Aissaoui. Sété in projé osi de Gallimard. Gallimard ke lavé fé, sété le, koman i apèl sa, maison d'édition. De l'édition. Donk, banna la konsèrt azot, zot la fé in film koman. Mé mi pans ke la ousa zot la fé shou, sété, lé gars, oui, zot la voulu fé sa zot dé. Mé vien pa oir lé gars La Rényon, vien pa koz èk nou, non. Kaki isi, na poin komédien, na poin afèr, na gayar. Ah, isi, na tout sak i fo isi la. La pli, solèy, le van, tout néna. La nèz i tonm. Kosa zot i kalkil la, lézami ? Ah, sa mi té pa o kouran ditou. Mé apré, je dis, bon, y a pas de souci. Momon la kine azot. Mé akoz, té, momon, atann, sé la mi néna in problèm la. Atann 2 segonn la. Mon salèr pou monté. É momon, kan zot i, ouais, kan zot i oi, ben, polémik avèk Zorèy, é i vien kritik La Rényon, i fé vidéo, zot i anvoy amoin an privé, zot i fé remont amoin parske sé bann Zorèy. Mé kan néna, parske Abdel Malik, sé pa in Zorèy. Mé kan li vien la, li lé pa non pli de shé nou, li lé de lékstérièr. Kan li vien, anfin, pou moin, mi apèl sa in dékonaz. Kan li vien dékoné konmsa, li fé in afèr si nou, li konsèrn pa nou. Mé sé sa osi, zot i doi partazé, zot i doi debout devan, la pa rienk kant zorèy, parske demoun va kroir apré nou néna in afèr kont zorèy. Nou, nou na pa in afèr kont zorèy, nou. Anou, nou lé la, nou tienn debout pou nout ti péi, ke se soi in zorèy, in Afrikin, in Amérikin, in Londonien, nou an fou, nou. Mé sé sa osi, sa, i fo zot i debout. Épi rèspèk anou, rèspèk nout zistoir. Regard, d'ayèr, dan la pièce Fèrsis li mèm, a in moman doné, a moin ke Francky nou konsèrt anou, nou di kosa i fé nou kréé lo pièce Kui an kréol, mi di non, Francky. Francky di amoin, mé dakor avèk ou, mi koné kosa sa di, amoin, si sa di, mi di non, Francky. Mi di parske nou koz fransé, nou koz kréol isi, nou. Nou lé bileng, nou. Mèt lé dé lang dedan, é an plis, kom i parl, donn linformasion. Eric, mi koup aou, donn linformasion dan le chat de Reynaldo Lassaone, ke ou doi konèt pétèt dan lé Kabix avan. Ouais, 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 ouais. Li lété dan lé Kabix. É li donn anou in linformasion, parske li lé bien informé, li di anou, li la konsèrt la réjion. Mé sé la réjion la pa konsèrt lé bone pèrsone, sé la réjion ki fo késtioné. Ah, tu vois ? La réjion. Sa ma di aou talèr la. Ma di aou, promié lié, koman la réjion i pé lès sa fé. Oui, parske la réjion la donn in moné, mèm lé sir la donn in moné. Mé sé sa ki mèt amoin, amoin, mi arvien la dsi, moin. Bin, mi gingn di aou ke dan la réjion, konbien pèrsone la vi Fèrsis ? Mi kroi mèm pa. In not afèr ankor, néna dé, troi zan de sa. Moin lavé gingn troi, mé la, lot pièce, la pièce dessus Nelson Mandela ke moin la zoué. Nou lavé gingn kat dat an métropol, nou lavé bezoin 5000 éro pou alé zoué lo pièce laba. Ma ariv koté lo biro, la pa doné, fréro. 5000 éro, la réjion la ral dèrièr, la ral lo trin. Oui, parske, bin, défoi, lo gars, si néna pou kozé la, man, man, man. Mé ou lé la pou koué aswar, Eric ? Nou lé pa la pou kozé, nou, in ? Non, mé sa mèm, mi di aou, bin, li antann mèm la, li antann, la bon antandèr, li antann. Non, mé mi vé dir, voilà, nou lé touzour antrin fé lo mandian, alor ke nou vé éksport. Alor ke ou la fini prouvé, ou la fini prouvé, imazine aou bann gars i vien lévé, koman zot i doi ral lo diab par la ké. Imazine aou. Bin, sé pou sa, Eric, mi sa zigui la ou, mé sé pou sa ke lé rézo sosio lé bien dan se sans la, parske ou na pa pou demann ki ke se soi, ou kré out kont, ou mèt aou an sèn. Moin, mi vé pa, mi vé pa fé sa. Moin, mi lé su la sèn, mi vé bonbardé, moin. Ah, moin, mi zoué, moin. Si ma trouv kèlkin i travay pou moin. Ma konpri. Eric, kosa lé prévu dan lé proshin moi la ? Kosa lé prévu ? Apré, mi pas o késtion dé zaboné. Marmay, si zot néna késtion pou poz Eric, mèt dan lo chat é nou va tèrmine su lé késtion dé zaboné apré. Bin, é la, Eric, kosa lé prévu pou lé proshin moi, lané 2026 la, koman i anons ? Pou lané proshèn, lé prévu, amoin avèk in ansien mizisien de Ziskakan, i apèl Philippe Baraka, nou antrinn mont in kont kréol otour de Roi Kaf é Boris Gamaleya. Mi shant maloya, mi shant, mi rann omaz a Roi Kaf. Apré, moi d'avril, mé, oubien, mi koné pi, avril, mé, mi doi alé an Inde pou zoué la pièce Fèrsis. Bin apré, mi pans ke sé le pié d'boi de shantèr ki va tourné la. Sétadir ke nou sa travay vréman su sèt pièce la. Sé in kont pou linstan, mé mi vé fini ali an pièce. É apré, mi néna in ti idé, mi néna in ti idé avèk Nono Culture, par rapor a la pièce Fèrsis, nou lavé parl ali, é pétèt nou sa fé in afèr ansanm. Donk voilà, apré pétèt nora dé tourné, nora dé shoz va pété, mé pou linstan, le koté komik, la fine ékri, mé ma pankor ariv son lèr la. Kan va ni, ma di azot, kas pa la tèt pou sa. Le spèktak, mi sa fé, dan le koté komik, mi donn azot déza le tit. I apèl Mon Tousèl. Alor, i tonm bien ou parl amoin de sa. É se tit-la lé trè évokatèr parske la, dovan moin, mi néna in késtion, ma pa gingn poz aou parske la, nou, moin, mi suiv out fil défoi osi, moin, in. É lé pli dir ékri an ékip oubien ékri tousèl ? Hein ? Kan ou ékri in sketch, èske ékri tousèl lé pli difisil ? Ouais, lé pli difisil. Parske an fin de kont, non, sétadir ke kan ou ékri la, kan ou ékri an plizièr la, sétadir, konm mi di, ou ariv avèk in sizé, é kan ou di tèl shoz, tèl manièr, tèl mo, tèl mo, tèl mo, tèl mo, ali mèm, li aport son, koman, son dévouman dan sèt fraz la. Mé i rès toujour in sketch ke i vé èt konstrui konmsa. Mé apré, kan i ékri tousèl, lé pli difisil parske i fo trouv dot pèrsonaz pou zoué kou. Sé sa le pli, mé i ariv, in. I ariv, i ariv la gar, in. Va arivé, in. Ouais. Voilà. Ok, é Eric, nou pas o késtion dé zaboné. Nou pas o késtion dé zaboné. Alor, mi pran in pé dan lord larivé, in. Ézit pa, mèt zot késtion dan le chat, marmay lé modo, i fé romonté. Apré, mi sava, mi doi alé zoué, moin, la. Oui, afol pa, na pou 5 minit ankor, Eric. É èske néna in kofré dé DVD Téat Lakour i pouré sorti in zour ? Non. Lavé, non, pa ditou. Non, pa ditou. Dakor. Oui, sak néna la rèsté, épi néna. Apré, par kont, mi vé zis sa. Néna bonpé, tout sak la mèt dési, koman i apèl sa, YouTube la. Bèf i travay, kabri i manz. Sa pa le non Téat Lakour, sa, tousala la. Tout sa, sé mal, sa, sé le mové koté d'Internet. Trap i mèt, trap i mèt, trap i mèt. Bèf i travay, kabri i manz. Ouais, ben, sé le mové koté, sé le mové koté d'Internet é malérèzman, la-dsi, le bann vu i profit pa le bann zartis. Ouais, ouais. Fé rien. Parske YouTube, pou le kou, i dégaz in moné, sa, kan i fé dé vu. Mé la, i vé dir, li, si son non, sé li ki gingn le moné ? Oui. Sérieux ? Tout à fait, monsieur. Toto, son momon, hein. Ben oui, ki, kan mi gard la. Ma pa kalkilé, mé si na dé milion de vu, frérot, ah, ben, té gingn, té gingn plis k'in kadi kous, la. Le moman papa pa la, la. Le moman papa pa la. Pandan le covid, la fé 1 700 000 vues. Sur YouTube ? Oui, pou in DVD, frèr. Donk la, le gars la, ali, mi sa trouv ali, moin la. Si li antann amoin. Bref, alé, ciao. Ok, lé bon, ben, mésyé, si ou lé dan le chat, voilà. Alor, la di aou koman, sé koi out vré métié, apar imorist ? Sé la késtion de Ruby. Ben, lézami, se késtion-la, lé mal pozé, lé mol késtion. Parske sé in métié d'èt komédien. Voi pa le koté imorist. Tout à fait. Ma pa réponn, ma préfèr lès aou. Voilà. Sé in métié. Soi ou lé, soi ou lé pa. Apré, a koté de sa, lézami, mi sé in menuiz. A koté de sa, mi néna in CAP menuiserie, mi gingn fé mèb, mi gingn fé aou an boi. Ok, bon, alé, alé. Késtion de Sophie. Késtion de Sophie, à quand un retour sur scène ? Mi pans ke nou la déza in pé réponn a sa, Sophie. Ben oui, in retour sur scène, dépan sé kèl, mé an tou ka, lé toujour sur scène, mé si li parl le koté komik, sera pa pou mintnan. Néna in késtion de Lyonnais 97G, i di aou konmsa, bon, mi pans ke ou la réponn présédaman, mé mi poz kan mèm parske li la amné diféraman le késtion, la di aou, ousa i pé trouv le bann DVD ankor a lèr aktièl la ? Ben la, la pi la, i fo rod in moun pou pas aou. La pi, eh, gard sa. La pi, eh, moin mèm, eh, moin mèm, mi zir aou, in, frérot, i rès amoin, ankor, lé mèm pa moin, lé mon ti bèl-sèr. Ma poin rien. Té, ouais, té. Ma la pi, parske ma la prété, é prété, sé la ruine. Ma prété, pi rann amoin. Sé le cordonnier le plus mal chaussé. É voilà, ma la pi, néna sèt DVD. Néna sèt DVD, ma poin inn. Mé pa grav. Na poin inn si lé sèt. Non, ma poin rien, ma pi, la pi, la fé vol. Épi voilà, sa osi parèy. Mi pans ke kom avé mon ti sal shodron, banna lavé mèt dofé dedan, la brilé, donk la bril tout bann zafèr. Mi kroi ke mi néna 100 pour 100 la kour, té, mi noré di. Oh la la, mi néna 100 pour 100. Mon stok. Mi néna dik-dik pa moin, 100 pour 100 la kour. 100 pour 100 la kour, lé bèl, li, in. Toto son nénèn, la. Ah oui, klasik. Ah, lé bon, oui. Nana Big Bouddha dan le chat, i di konmsa, kan sa, i a ouvèr in bar ji de frui la. Ay, ay, sa ma gingn le kou, si ansanm ma fèrm sa, moin. Ah, moin, mi fé ji de frui la kaz pou mon fami. Momon, é la, eh, i réponn in ti pé out késtion, ou koné koué ? Moin té pa fé pou èt in vandèr. Shakinn son métié. É pa vann moin. Chris, mi sava, moin. Exactement. Banna i atann amoin. Big up. Big up aou. Big up. Mèrsi pou le tan ou la akord anou. É nou tien o kouran, Eric, dèk nou na laktialité, ézit pa, demann amoin, nou va mont. Mi éspèr ou la pas in bon moman. Ah oui, super. Mé anvi di tout bann Rényoné, lé pa La Rényon la. Pé pas azot in ti mo. Alé, voyons. Bon, tout bann Rényoné i viv ayèr, Rényoné di monn. La Rényon i pas azot son bonjour. La di azot oubli pa rantré. Alé, la, avèk sa, off, marmay. Mèrsi, Eric, mèrsi. Alé, mon frèr Dadou, korèk partou.